Now we do a little crash course with you in Sorbian. Guten Tag. Dobry dźeń. Dobry dźeń, Nadine. Wo fahren wir heute hin? Wir fahren heute nach Bautzen und zeigen euch die alte Stadt. Dokal my dźensa pojědźemy? My pojědźemy do Budyšina. Pokazamy wam tam stare město. Wo ist das sorbische Gymnasium? Es ist auf der Liststraße. Hdźe je serbski gymnazij? Serbski gymnazij je na Listowej. Ist unser Lehrer dort? Ja, er ist da. Je naš wučer tam? Haj, wón tam je. Ich bin hungrig und ich möchte etwas trinken. Treffen wir uns in der Küche? Ja sym hłódny. A mi chce so pić. Zetkamy so w kuchnje? Was machen wir heute? Wir spielen heute Fußball. Što činimy dźensa? Dźensa hrajemy kopańcu. Die Zahlen eins, zwei, drei, vier und fünf. Ličby. Jedyn, dwaj, tři, štyri, pjeć. Jedyn, dwaj, tři, štyri, pjeć. Vielen Dank. Wutrobny dźak. Wutrobny dźak. Wir freuen uns auf euren Besuch bei uns in der Lausitz. Wjeselimy so na waš wopyt we Łužicy. Božemje. Božemje. Božemje.